Sadag. Napalabas, kinasarita manen ni Don Amado ti asawa na, ket kiniddaw na, anasken apunasen ni Doña Caridad ti gura iti puso na, para iti anak da ani Albert. Nadlaw ti Don, akas lalumuklok ng ti puso ti asawa na, ngem saan pay lang nga inyet nagti Doña ti pangedeng na, maipapan itikid daw ni Don Amado. Naitagtagainap mat ni Laika ni Albert amang ibagbaga adinan to panawan ti balasang. Banag anang ted itinamnama kadakwada. Kabayatan na, nagsarita manen dagiti agasawa a Don Amado ken Doña Caridad. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapauluan. Sada! Diyak kayat amapukaw ni Albert. Ti kakaiso na nga anak ta. Iso na panunod ko arumbang langarod nga agbalinak mat apatas kan kuana. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Aklo nag-adyak magustuhan da ito'y a desisyon ko. Ngam para iti anak ta. Nasken atil mo ti amin. Nang rona ti pride ko. Anya ti kayat mo asawan, Caridad? Mabalin ka di nga ilawlawag mo? Oh, Caridad. Kit-kita umatlatan ni Albert. Anya ti kayat mo asawan, kunhag? Nakaikadeng akon, Amado. Umanugot akon iti kayat mo. Caridad? Mabalin ka di nga ilawlawag mo kanyak, no anya ti kayat mo asawan? Umanugot akon nga si kaswan ni Laika ni Albert. Anya? Para iti anak ta. Sige. Nawayan nila ikasumrak dito'y silid nga ayan ni Albert. Kat asikaswan na ti anak ta. Umanugot akon, Amado. Saan la tama punas iti isip ko tinaitagtagainap ko, Nana si Mang? Laika, balasang ko. Malagip ko ngamin tinaybaga kanyak ididay di inak. Nga anya? So nga ni kano iti kinapudno, ti kay papanan ti tagtagainap. Balasang ko. Amkak nga mga noanyakit iti mapasama ka ni Albert, Nana si Mang. Amang anukas iti day di inak. Kat mapukaw kumatan ti ay ayatak. Anya? Day ti pagdandanagak. Diyak lakit di kabailan no mapukaw ko ni Albert. Agpaiso ka di day tangay bagam, Panyero. Juan Panyero, isungarod a maragsak anak. Ang mga no daytoyin ti pangrugyan ti pudpud no apa nagbaliw ni Caridad. Panyero, Pabor daytoy para kinilay ka. baragsak anak, para kanilay ka. Isungarod a si kati mo na anang ipakamu akiti amin, Panyero. Bukas ta, di na payam mo. Saan pa'y? Ngam ipakaamukon kan kuana. Tamok ang magagaran ang mga sikaso kini Albert ni Laika. Aguray ka. Apay akakuyog ni Tito Amado da itsay alay ka asimrak iti pribado asilad ni Albert dito hospital. Sabalin sa daytoyan. Amangan matnoan yan ti mapaspasamak. Naskan asaron wak adagos ida. Diyak lakit di kayat daytoy amakit-kitak ida. Misty. Oh, Dan, napnapa naman. Kunak adito'y kalaang abay ko. Pasensya kan. Nagsarsarita kami lang ko ni Papa mo. Kasta ka di? O sige nga Rod, mabit na Mabit nga. lang, Misty. Saan ka pa mapan iti silid ni Albert? Anya? Apay kit di na saan?
Nakitak akakuyog ni Tito Amado asimrek iti sila day tsa alay ka. Iso akayat ko amaamuan. Noan niya ti kayat asawan ti nakitak. Kinapodno na, nasiputan kamot kay. Nadlaw ko ang nagbaliw o dagos ti langam. Iso nga inasitgan ka. Dan, Misty, saan aday ito iti umno akan ito? Amang ano di mo malapdan ti bagim, no anyaman ti maduktalam. Dan, Agtalag ka kumakanyak. Katsyak ti denggam. Ay, kasayaatan no pumanaw tapay lang dito ospital. Tapno makapagkalma ka. Umay kan, Misty. Sumurot ka kanyak. Imanugot ak iti kastoy a sistema para iti anak ko, Laika. Saan kat akayat asawon dayta? Anaklon kan, kas kaayan ayat ni Albert. Senyora, Di mo ko mapanunutan anaklon kan. Tapara kanyak. May sakalat ta ababaunan. Kat agtalinaud ka ababaunan. Taday tamat at talaga ti kaimudingam. Bantayam ti anak ko. Asikaswam. Sika ti agpaay akatulungan ti personal nurse na. Ngem iti kanito nga dadakas ang mapasama kan kwa na. O kalwat ka kanyak. wan senyora. Maawata. Nasayaan no kasta. Agawid akpay takayat ko ti akinana. Katandaanam ko mati imbagakan ka. Iti ka nito nga adadakas ang mapasamak kan ni Albert. Akalwat ka kanyak. Mamati ka naragsak kaitan, balasang ko. Sir Fausto, Napadas kumot ngamin ti mapaspasaram ita. Amok, no kasano ti kinaragsak ti Rigna, no mapatgan ti kalikagom mo. Nang runa pa'y no para iti ayatem. Sapay la kumatag sublin ti puot ni Albert. dayta ti kanayon nga ikarkararag ko, Sir Fausto. Dayto iti may bagakkan kabalasang ko. No daman masapul mo, pamagbaga wano urean niya. Di kagbain nga umasidagkan niya. Ha? Si dadaan na at tumulong ka, Laika. Isaganaan nak iti pagsukatak si mga. Kayat ko ti agdikos. Matungpal, senyora. Amok, naragsak kamat. Gapo iti nagbalin a desisyon ko. Senyora? Amok, nga da kanila ti simpatyam. Senyora, amuyo met adjakon imbilang asabsabali kanyak nilay ka. Saan da kumamot asidiran no bilang isakit ko? Katagyamanak, senyora. Tainig kanyo iti gundaway nilay ka ang mga sikaso kan ni Senyorito Albert. Para iti anak ko, iso nga inaramid ko ti kasyaya. Ngamsahan akayat sa wanday jay an aklon kon ti kaadda ti relasyon da ka ni Albert. Tay ti huray ka numan. Diyak umanugot akas ken kwa na laeng ababaunan. Ti ayatan, ti kakaisuna nga anak ko. Dan, jak maawatan noan niya ti mapaspasamak. Misty? Ibagaman kanyak. Adda ka di amom iti mapaspasamak ijay ospital. Anyo ti kayat mo asawan? Kalaat ngayon panaw nak ijay, idi surutek kumadat Tito Amado. Iso nga aklo naman kanyak ita, noan niya ti amom. Imbagak meten ken ka. Diyak la kayat apa iluyos ka itirik nam. Saan ngamin ang mabalin ang makaaramid ka itisan ang maiparbang? Ang mga numadadaal ti diskartim. Iso nga kagumaan ka nga inawis apim manaw ijay. Ilik-lik-lik ka iti posible ang mabalin ang mapasamak. Ngam kayat ko ang maamuan.
noan niya ti mapaspasamak. Iso ano talaga nga isakit na. Mabalin ka di nga amwam noan niya ti agpayso. Ha? Kaya't ko nga amwam no apay a kinakuyog ni Tito Amado da ijay ababaonan asimrak iti silad nga ayan ni Albert. Matungpal, Misty. Basta agtalinaid ka dito opisina. Tapno din tukit di agbalaw ni Sir Fausto. Naipulang kumanita ka nito tibulod ko abihag. Nakasagana aklay ka. Kat balunag kiti sa di naman apapanak ti panagayat mo kanya. Aging gaita. Kasla agal alangugan pailaang itilapayag ko. Day di naudi asina o kanyak ni Albert. Sakbay anapan iti day di alugar. Jak na panunot adagos ti kayat na asawan. Kaslakit din nagpakada kanyak ni Albert. Kaslakit din ko na apanawan na kon. Gayam, madisgrasya iti ipapan na iti dayjay alugar. Makapaladingit at talaga. Kasla na ulit lang ang tinapasamak iti day dinanang. Kasla maulit manen tinagpaiduma asaam anarik na kidi. No saan kiti amalasatan ni Albert ti kasasaad na ita. Albert, amok amang mangagnak. Pangasim ta din ako mapanawan. Amom, manugutan ni Senyora Caridad abantayan ka. Bayat ti kaddam ditoy. Iso asapay na kumata di nagpampanawan. Diyak lakit di ka bailan o di ka makalasat. Sigurado nga aglading itak itinakana. Anya jay kunam si Mang? Madanaganak, senyor. Nang runa kat agmaymaysan nilay ka ija ospital, amang bambantay kan ni Senyorito Albert. Ha? Kasanon no agsubli ijay ni Senyorita Misty. Kat madanon na nilay ka iti silid ni Senyorito. Di kagdanhag si Mang. Aday jay ni Panyero Fausto. Ha? Saan nga itulok ni Panyero Fausto? Nga garamid iti may kaniwas ni Misty. Kinasaritak ni Panyero. Ano mabalin kat agtalinagid pa'y lang ijay. Tapno malapdan na ni Misty no bilang lang. Iso adi kagdanag. Sapay la ko mga rod. Tasaan nga garamid iti maikaniwas ni Senyorita Misty. Kano mapasamak ti kasta? Kaasimot nilay ka. Madanagan akmet para itigayam ko, sir. Iso atangay adda ni Ma'am Misty ija opisina. Ket awan met onay tas asikaswak. Imayak manen, sir. Kasimot nga agpaiso ni Albert. Naimbag nga rod tadda nilay ka amangas asikaso ken kuana. Naimbag nga rod. Tay manugutin ni Caridad. Anilay ka akayan ayat ni Albert ti mga sikaso kon Juana, Dan. Kastagayam, sir. Ket da kayo, sir. Ada kayo pa'y matlaang dito eh. Urayak nga agsubli dito'y da Panyero Amado. Ada pa'y nga minasken a pagsaritaan mi. Kastagayam. Tangay na amuha kung ti kasasaad ni Albert. Agpakadak nga roden, sir. Agsubliak madlang iti opisina. Tama nga nukilaat nga dapakasapulan kanyak ni Ma'am Misty. Sige lang, Dan. Sikan ti makaamo ang mga lalay iti anak ko. Kastagayam tinapasamak. Inka gumaak nga inam mo ti amin. Kaskid daw mo, Misty. Diyak magustuhan day taan ang waktan. Ngamin, malamlamangan na kunday jay ababonan. Misty? No awan la ko maijay ospital ni Papa. Talaga mapanak ijay ita. Kat makaamon noan niya ti mapasamak. Anya? Talaga ngamin adyak magustuhan day taan na itanan kanyak.
Agasam, pinalubusan ni Tita Caridad dayjay ababaunan ang mga sikaso kin ni Albert. Di met amomon nga dan relasyon da Albert ken Laika. Pudno! Ngam ingkari kanyak ni Tita Caridad, alapdan na daytang ang relasyon da. Misty, Ngam apay ngay ita. Arumrumwarmatan akasla umanugot kit din ni Tita Caridad iti relasyon dalay ka kan Albert. saan ka nga adpong tutlatan? Ang mga no damot plano ti ina ni Albert. Noan niya man ti plano na. Rumban kuma amamuak. Kat day tatidok talak ita. Naskan amaamuak. Noan niya ti plano ni Tita Caridad. Agbaligi nga ta ni Misty iti kayat na nga aramiden. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, tinobela tayo anapauluan. Sadag! Sadag! Napalabas, kilaat ang nagbaliw ti panunot ni Doña Caridad, ket immanugutan daytoy anilay ka ti mga sikaso kani Albert iti ospital. Ngem binalaagan ti Doña ni Laika nga isu ti agsungbat no bilang adadakes a mapasama kani Albert. Kabayatan na, nalaos met ti ragsak ni Don Fausto. Gapo tanay kanday to'y iti gundaway a makasarsarita na ni Laika. Bayat ti kaadada iti ospital. Iti sabali a bangir, naamuan ni Misty ti inaramid ni Doña Caridad, ket nakarkaro manen a nakapungtot ti balasang. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy, ti nobela tayo a napaulwan. Sada! No awan nila kumaigi ospital ni Papa. Talaga ang mapanak ijay itamat lang. Kat makaamon noan niya ti mapasamak. Anya? Talaga ngamin adyak magustuhan day ta anaidanon kanyak. Agasam, pinalubusan ni Tita Caridad dayjay ababaunan ang mga sikaso kin ni Albert. Di met amomon nga addan relasyon da Albert ken Laika. Pudno, ngam ingkari kanyak ni Tita Caridad. Alapdan na daytang a relasyon da. Misty, Ngam apay ngay ita. Arumrumwarmatan akasla umanugot kit din ni Tita Caridad iti relasyon dalay kakan Albert. saan ka nga agpong tutlatan? Ang mga no damot plano ti ina ni Albert. Noan niya man ti plano na. Rumbang kuma amamuak. Kat day tatidok talak ita. Naskan amaamuak noan niya ti plano ni Tita Caridad. Ha? Rumbang ko mga inyo man na kanyak ngayon mo na. Sakbay ang nagdesisyon. Amo na adyak magustuhan ti kasyay. Ngam apay ang nagdesisyon latan. Adinak man la kinonsulta. Maawatam ko malatan tirik na ni Doña Caridad. Madandanagan ang dayjay. Ket nakasaganan ang mga ramit iti amin para ken ni Albert nga anak na. Lumayatan ti riknam, mabalintan ti agsubli di ospital, Caridad. Oh, adda ka di pa'y parikot? Kasla nga minjak magustuhan no makitkitak ijay ni Laika. Caridad, Amumot ang napilitan naklaang ang nagdesisyon iti kasjay. Tapara dayjay ka ni Albert. Ngamjak kaya ti agbali na plastik. Kat ibagbagakan ka. Saan ko ang magustuhan ti kaadda ijay ni Laika? Caridad, uray no italaeng. Punasem ko matipungtot mo. Sana rumbang nga makarikna ka iti kasta. Ta delikado pay laeng ti kasasaad ni Albert. Sanak pa'y ngarod nga agsubli ija ospital. Ha? Sikapay laeng no kayat mo. Dituyak pa'y laeng balay, amado.
Talagang awan lata tinagbaliwan ti kasasaad ni Albert. Ba nagapagdandanagak launay, Sir Fausto? Ngimdakkel ti pamatik balasan ko. Malasatan ni Albert ti kasasaad na ita. Ha? Kabisado kon ti kinatibkar ni Albert. Iso day tay klase ti tao asaan abasta sumuko. Saan abasta paidananes, wano patagibasit. Nangruna no amuna nga iso ti husto, ken no amuna apara iti ipatpatag na. Sir, Kita mo ka lumaban ni Albert para kan ka. Tayayatan kan ipatpatag na kaunay. sir, aapaya kasta ti bagbagayo. Awan mo tinakas iti ibagbagak saan ka di, Laika? Ngam anak yun ni Senyorita Misty. Kat saan ang mailingad kada tayo amin? Nga agayat ni Senyorita Misty ka ni Albert. Amok na ita. Ngam saan tayo amabalin nga ipilit ka ni Albert ti kayat ni Misty? Saan nga'y ayatan ni Albert ni Misty? Kat day tatiag na data akinapudno. Sir Fausto, Diyak mabalin nga ipilit ka ni Albert ni Misty. Tamkak nga mga no agbanag laeng analadingit ti estado dayta. Dayta ti panirigak, Laika. Naimbagayam tay mawagak ngay munakan ka. Sakbay asinarak ka, tita Caridad. Misty, Dandani nagdiretso ak iti ospital. Apaman anaamuak ti amin. anya ti kayat mo asawan. Apay ngay akas jay tinapasamak, tita Caridad. Ha? Apay ngay manugot ka abantayan kan asikaswan day jay alay ka ni Albert. Adda saritaan ta, saan ka di? Sika ti kakaiso na ang makisimsimpat siya kanya. No may papan itirik na kin ni Albert. Ngam apay akilaat nga inikam iti tsansa nilay ka. Amaya sidag kin ni Albert. Mawatan na ko ma. Agngangabit kan ni patay ti anak ko. Damagak man kan ka. Kayat mo ka di amatay ni Albert. Siyempre, saan, tita? Matlagayam. Ayunan naklata nga rudan iti inaramid ko. Taamin ang makasarsaritak. Ibagbagada ang makatulong ka ni Albert. No adda iti abay na ti ay ayatan na. Iti da ito'y agon daway. Anya? Nagsakitan adang ganti imbagayo, tita Caridad. Sikan tinag ko na. Kas kanyak. Di mo matkayat amatay ni Albert. Bareng makatulong nilay ka. Tapno makapuotan ni Albert. Iso nga inaramit ko ti kasjaya. Para kan ni Albert day jaya. Para iti pan nakalasat na kan patay. Agyaman aken ka, Panyero. Itian niya. Iti panagawid yu ka ni Caridad. Naikanak iti gundaway tapno makadenak iti napapaot ti anak ko. Panyero, ang mga nuad na makangagkan ka. Di kagdanag tawan ti makangag ka data. Pudno, gamnas kan nga agan nadtalata, Panyero. Nang runakat saang kapay matlaang anak kasagana, amang ibutaktak iti palimod mo. Anya ti ar-aramidam nito'y. Di matrumbang ko mga adda kay di ospital. Senyora, adda nga minti... Talaga nga awan ti serbim! Senyora, Intalag ko kan ka ni Albert. Ngam apay a pinanawam! Ha? senyora, di makabilan ka siya na! Ibatam nila ka. Albert, iho? Nakarwar kan iti ospital? Talaga di ka nagbaliw pa'y, mama.
Isa pumanaw kamin ka ni Laika. Laika, umay kan. Albert, iho! Agsubli ka ditoy! Albert! Di ka pumanaw! Albert! Albert! Tagtakainap lagayama. Ngam... Kaslag paypayso. Simang patkampay idin dalay ka kan Albert. Kadjay anak ko. Kaslasaan mo at anaggapo ija ospital. Anya ti kayat asawan day jay anay tagtakay hinap ko. Tinasayat. Agsagana akon amapan ni ospital. Itay pa'y anapan ni Amado. Inakdamagan ka ni Simang nun akaluton iti makan ama ipan ija ospital. Naisagana kung ti maibalo ni Diyos ospital, senyora. Nasaya at mad. Senyora, mabalin ka di asumuro takmat iti ospital? Agpati kan diti balaya. Agbantay ka. Ha? At da ija ospital day chay alay ka. Awan ti tumao diti balay no sumurot ka pailaan. Ang kuna ni Senyor Amado itay sakbay apimana. No kayat mo si kalaangan ti mapan ija ospital. Ta siya kung ti agbati at tumao diti balay. Ha? O anya, kayat mo, Simang. Saan, senyora? Matlagayam. Di mo nga rodan ipilit ti kayat mo. No anya ti bagak, iso ti matungpala. Agbati ka dito'y balay, tagbantay ka dito'y. Di nalawlawagan ka nga rodan ita, Misty. Saan pa'y landan? Anya? Sa anak a kontento iti kasdye nga inlawlawag kanyak ni Tita Caridad. Oray pa'y imbaga na apara ken ni Albert dayjay a desisyon na. Jaklat ta umanamang. Misty? Naimbag ko ma. No inyo man na nga imo na kanyak, taiso. Maawatak. Ngam saan mat? Iso ajak latta maaklon ti kasjay apang ngedeng na. Anya nga ron ti planom ita? Pampanunutak nga rod. No anya ti kasayaatan nga aramidak. Jak umanugot akastoy latandan. Saan amabalin? Nakasaritak ti doktor, balasang ko. Tito, Kasta ti rumbang ayawag mo kanyak, tasaan kan asabali. Kuna ti doktor, sumaysaya ti kasasad ni Albert. agpayso, Tito Amado. Wen, Laika, ba nagapakaragsak launay? Damdamagan na nga rod no asino kakano ang mga asikaso kini Albert. Imbagak akayan ayat na kati anak ko. Kat kunana adakkel talaga ti maitulong mo iti panag-recover ni Albert. Agyaman ak no kasta, Tito. Agyaman ak iti Diyos. Oh, apay ngagsangit ka nga rod. Diyak lamalapdan ti bagiik, Tito. Luan ni ragsak na ito'y. Ala, di ka nagsangit. Nang runak at napintas ti impadamag kanyak ti doktor. Uwan, Tito. Anya nga oras nga umay ni Senyora. Ang mga numadamdamala ang kataddanday jay. Apay ka di. Kaya't ko nga ikan mo't itiwaya na amang bantay ka ni Albert. Amok adi na magustuhan no addaak. Kabayatan ti kaadana. Iso nga ipaay ko kan kuana ti karbengan na kas ina ni Albert. No kasta balasang ko. Adda nga ruden dita ni senyora. Wan nana, iso ari mo arak pailaang diti silid ni Albert. Kat, ayan mo nga rod ita, Laika. Pampanunutot ti agawid pailaang, nana si Mang. Kasayaatan balasang ko. Tapno makapagsarita ta itinalapat. Sige nga rod, nana. Bye. Bye.
nakakaasimot ni Laika. Ang dayawak kit di tikas jay agalad na. Talagaan na idumduma ti kinaturad na. Adon tinaglabasan ni Laika. Ngamday tuyan ti maysa kadagiti kadagsenan. Tamalaksid nga ilidlid ding ni Senyora Caridad. Adu pa'y titubeng iti relasyon da ni Albert. Hanggang sapay lakuma, taag talinaad ti kinatibkar na. Kat saan ko mga umibat kan ka, Diyos ko. Ada kagayaman dito'y balay, Papa. Nakainom ka manan. Diyak lang maliklikan, Papa. Arak lang tiyamok ang pangalan ita-itikirat ti pakinakam ko. Iti daytoy agundaway. Napanunutan ana imbag. Agrabyado Papa. Apay kumamad, iha. Come on, Papa. Sana nanaskan adamagang pailang kanya. No, apay. Ada kay di hospital. Katpadyak nga amom. Nanya ti kayat kasawan. Iha. Siyak tirumbang nga da ita itisibay ni Albert. Ita ka nito. San kat ano asino laditan o babae? Iso nga takitawakan ka, Papa. Kat no talaga apat-pat ganak nga anak mo. Patganak. Anya tikidawan ni Misty kene Don Fausto. Gagayan, di uliwayan adenggan, tituloy, tinobela tayo anapauluan. Sada. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria ken itimat direksyon. Jun Reputazo. Musika ken computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itiin kay Panang Tarabay